Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár honekká dá hotá loiyaré honikká dilor mazé zodi se agat laiggé dé óile añí tarattú maf sair. Añár hotá loiyaré monot hoctho aiccé dé óile, dile duk faiyé dé óile, honekká dá bodgumani aiccé dé óile añáre maf gorí diyo. Añí sorbosór Ruáingar bálagan sai, buraigan no sai. Añí suke ziyán dekír yían arzon no dekér, arzon no dekér de yían añí no dekír, híte dekér de yían híte no dekér, eçé beggúnor ki? Añára zettór mazé 75 bosór mola fiça háiyi, añára beggúne foóra félaiyi. Te añárattú hín beggúnor zana foribó, zani luwa foribó. Hálot honnán, hondilla óibo de, añára keén keén goijjí de, baade ende héne de asé de, abar foila goijjí de hammánor mazé añára lakká de ki boinné, rasta hondilla boinné, rasta yíanor mazé añárálla buli de asé de, areggúa honó maincóttu de asé de honó agat óibo né. Baade ín beggún báfiyóre ham no gorédde óile, ekkeде Allaye ziyán ekkeде rasta Ruáingalla hás gorí de asé de rasta kúli diye, e rasta án de asé de abbar dóngco ói zaibói. Hétolla zattú zendilla mone hoó héndilla añára no hoi, zattú zendilla mone hoó héndilla de asé de no zanai, zattú zendilla mone hoó héndilla no soli. Bicí lamba thaim fiça háiyi, añárar addada faddada fiça há mazé mori giyói, ocántir mazé mori giyói. Ín giya 1942-or góthona fúnile, Aikkafor uore de asé de, añárar murubbi ókkolottu añára ziín fúinni, ín fúnile hoilla meça di uçé de tal. Te héndilla héndilla agat goijjé añáráre Moge. Te hétolla añára de asé de, honókka de hotá hoití báfi sintiyóre hoiyúm, añára eggúa zibá niyamot faiyí, niyamot ibáre keéngorí añára hefazot goríyóre raibar zondé, e niyamot ibár uore añálla bóli honó, ibár uore honó, honókka de saf aibó né. Añár hotár zoriya honó ibár uore honó Myanmaror sombotar honó dil hóraf óibo né. Añár zoriya honó militariye de asé de, añárar uore bodgubani aníbo né. Añár hotár zoriya honó fura Myanmaror sombotar honó dil hóraf óibo né. Hotá ekká de hísab goríyóre hoiyúm. Zendilla mone hoó héndilla hoibálla Allaye ejazot no de. Zendilla mone hoó héndilla hoilé duniyair mazé agat ó. Te hétolla mon zokká hotá ar zonoré añáttu muhábbot lager bóli, híba ebbar añár bái diri. Walla Allar Kuranoré estari goillé de asé lota de. Bái, ma, boin, bamma, baade hála háliyain, baade fú, muin, baade sasa, jeça, iín de asé de. Allah baade egana di. Beggúnottún aró age foila cúru Allaré muhábbot gorá foribó. Foilar baror mazé Allaré muhábbot gorá foribó, dui lombóror mazé Allar nobir etaat motab, Allar nobir etaatoré mana foribó. Toi iínoré zodi estadi goródde óile, tóile uggúa ebbe añár ebbe bái eriya, uggúa bái, bái híba añáttu bicí muhábbot deri. Montor Allattún aró tó muhábbot gorí no faijjúm. Añár bái zodi se añár zobinor hók no saádde óile, añáre Kuranot hoiyé de hotá hín motor no solodde óile, añí bái híbaré somorton gorón añár odikar nái. Bái hísabe bái asé de, lain uwár mazé nái. Ítara hána faní ocubida ódde óile, ítara solafira ocubida ódde óile, añí híkka saájjo goijjúm de. Uánor mazé de asé, ítara hórak goitté saádde yíanor mazé añí ki gorí diyum? Nosíya goijjúm, ítare mana goijjúm. Ar toóu zodi no mane dóile ítare de asé de, bisare zendilla asé héndilla, bisaror mukámuki gorí diyum. Te e sombot íbaye izzotor sáte soli fare de, izzot raái fare de. Sombot íbar izzot táke de, íbar de kamiyab táke de. Te eçé uggúa báiye de asé de, añára giya mora cíkki, mara no cíki en hora. Te mara zodi se no cíkidde óile, ín tuáñrar de añár golot óiye de. Tuñí ar de añí no cíkidi, Ruáingga mara cíkke, mora yó cíkke, mora to age lóti asé. 1942 lóti morar mazé asé, morar lain íbar mazé ebbere fas. Mara de asé de cíkaiye añáráre Amir Muhtaram Abu Ammar Jununi dá borkatu. Mara yó cíkaiye. Añí tuñí zaiyóre no maridde yían añárar duc. Ruáingga, fura Ruáinggar duc no. Fura Ruáingga olfo gorí maincé de asé de fura Ruáinggar hókore loibálla bóli Arkanor zobinot tíai diya. Tóile añára fura Ruáinggare keéngorí añára mara no cíki goiyúm? Añáráre Allaye de asé de endilla ekkán rasta toiyar gorí diyé de, ebbe olfo manúic liyaré óito fare añárar de asé de fura 27 lak 80 lak Ruáingar de asé de tokdiroré firi aibó de yían dahá zar. Te héçe uore añára no zai de yían añárar gollot. Fura Ruáinga de asé de mara no cíke hoódde yían gollot. Sorasori gollot. Ruáinga mara cíkke de etolla buli Arkanor zobinor mazé thiki tái faijjé de. Añára etodin de fiça há cíkkilam de, mora cíkkilam. 9 Októbor, 2016 9 Októboror mazé maraiyó cíkke. Zeén mora cíkkilam, héen maraiyó cíkke. Mara cíkke de hétolla buli añárar báiyain thiki tái faijjé de. Te hétolla añára honó osór manir nái, añára naummoitor mazé nái, Allaye hoiyé, "ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين." Allaye hás gorí mumin ókkolore hoi diyé, tuáñra de asé de ferecan no óiyo, tuáñrattú sinta gorá no foribó, tuáñrattú ferecan ówa no foribó. Tuáñra zodi se ziyán tuáñra hamor mazé thiki tái farodde óile, tuáñra yíanor mazé sabet kodom toódde óile, tuáñra de asé de ala dorozat tokka diya zaibó, ala dorozat notija diya zaibó. Te areggúa ayator mazé hoiyé, Ayatul Kursir mazé, "لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك." Hoóde hodún maincé eén hálotor mazé Allar rosíre hoóde endilla dóra dóre de, hoóde honó ottór mazé, "فقد استمسك بالعروة الوثقى." Ebbe no sire de, hén siri no zawán gorí dóre. Te añára amire muhtaram hén gorí dóijje, alhamdulillah. Te dóijje de yíanoré, ítara ziyán rosíre dóijje. Allaye areggúa ayatot hoiyé de, "بحبل الله جميعا", tuáñra de asé de Allar rosíre dóro hoiyé. Abbar ayat ibát hoóde, hoóde dóijje. Óre hoiyé de dóitto, ibát hoóde dóijje. Te añárar amire muhtaram Abu Ammar Jununi damat borkatuhu ze rosí yíanoré hondilla mozbut gorí dóijje, nizor át de asé de rokto aiyér né ki aiyér no sar. Rosí yían héen dóra dóijje. Añára manúic cíni kalla gala mari óre hán nazon. Hoçé giya mazé gelde hailla kada, foóru kada hóbor lamai dile de mastor Abul Kasim bái. Walla tará manúic keén de añí kessú no buzí. Uzu óiye, arekka roiyé diri, hoçé Bangladecór giya mazé, futbol na giya moóina de asé de, sot zagar mazé, héçe lorai goré niki manúic? Tará ek kodom mari uddé no fare, aggúa báiye hoóde, itara hoóde, giya liyaré, yaba liyaré, hoóde muúntu boijjé de, hoóde dáiye goi diya, hoóde bas. Hára mone okultú Mog bagiyo nai, héçe Mog bagiyo héçe honódin no aibó, Mog bagiyo nai, kessú nai. Itara eggúa héçe mozbut gorí, bidiyo gorí bella giyé de dóha di bella. Hí Mog liyaré, Mog bagi loi, itara loi Allar kosom, tuáñra biccác zaile zogói, no zaile no zogói. Itara Mog bagi liyaré dhaári mocora asé, hon báfe de asé de, ARSAr bútore añára dakél ói faijjum de, ARSAttú mocora asé, ARUttú mocora asé, Islami Mahazottú mocora asé. Iliyas bái, walla, añí kessú no buzí, Iliyas báiye bout dilla hotá hoór, añí cíkir, engori, ongori. Híbe wada gorí óre aijjó keda añáráre zuban no de, híbe ítara ze hóraf fin goijjé. Añárar Abu Hasan Haidar sáb dóra foijjé de, tará thenconor zoriya, tará hoggúa maincór thencon bordac gorí no fari besara de asé de, íbar bren ham no de ar. Ulda falda ói giyé de guccár zoriya. Guccár zoriya añárar Abu Hasan Haidaror ekkeda de asé de, bren de asé de, ulda falda ónor zoriya tañí mocór dóra foijjé de. Ei tará hoggúa maincé de asé, sairó dhákottu galali goittó de. Modinattú Dil Muhammod, Amerikattú Haibullah, baade Indiattú Ali, baade Bangladecóttu Iliyas bái, baade aró hoggúa accíl. Ei inor de asé de uzoror zoriya, inor de asé de gali gulir zoriya. Abu Hasan Haidar sábottu matá iye ham no diyóre, tíba de asé de ekkeda lainor uore de asé de ekkene gorí guccá ónor zoriya, baade híba Allah ziyán elan goijjíl, añára amire muhtarom, híyan de asé de honó niyai bábe gorá giyé de no, obiccácor uore gorá giyé de. Obiccác yían kiyólla aiccé de, e gali guli gorí óre manúic iíne de asé de, añí hoiddé manúic iíne gali guli gorí óre, añárar ulama sáb fare, añárar moulana sáb fare de asé de, matáre nosto gorí diyé de. Abu Hasan Haidar sábor matá uore nosto gorí diyé de, itará hoggúa maincé. Hoggúa maincór gail híin óre boddac gorí nofariyóre, oboddac óiyore tar baade ekkená dade asé de fura góthona óigiyoi de. Aijja besara óttu ziyól hára forer. Híba haçe de hone hoó? Híbar fúañti hodún sáñti asé de, ó Allah, ó Allah. Allaye tarare hefazot gorouk. Háfez Addurin, Cáh Alom, Allaye tarare hefazot gorouk, tarar fuain sáindore hefazot gorouk, górwali edde aijja hodún hostot. Hétolla báiyain, zeén hotá hoilé monor mazé bicí hosto aiyé. Kiyólla e ham iyanor zoriya bicí manúic de asé de kurbani gorér. Billa sukóttu faní aizagói. Hondila hondila manúic ókkol ziyolot góliyoré añtki roiyé dé. Baade héçe uore aiyóre zodi se endilla dhák fataijja hodún hotá ókkol hoódde óile, óre giya sorot zaiyóre de asé de átiyar tátiyar hodún loiyóre giya gorédde héçe amotto Arsár nam dóriyoré baade Arsár lói miliyóre añára de asé de Mog bagir loi larái gorí héen gorédde óile hodún hálor mazé Te monor mazé hosto aái zagói báiyain. Tuáñra buzór manúic, buzí baade zodi se tuáñra endilla, ende yián ham mottó óiye de noó báiyain, gaa cíng gorí uçólla. Iín keén keén báiyain ókkol ziyólot, keén keén báiyain ókkol de asé duniyaittú hótom ói giyé gói. Ustad Hácim tará de asé de, hondilla, hondilla báiyain iín, hondilla de asé de Arkanor mazé mehénnot goríyoré, baade Ruáingar muúntu Ruáingar dil endilla hóraf de aññí hoiyó de no fari. Billa moór Ustad Hácim zibá accíl íba, walla híbar hodún hondilla de asé de pawar ar de, híbar hodún de asé de hondilla ham goijjé de, hondilla jan loiyaré de asé de mukabela goijjé de Arkanor mazé. Kiyólla Bangladecor mazé íba moto dóra foijjé de yián to no zani. Motor híba hodún endilla ham goijjé Ruáingalla bóli. Mog Bormare de asé de sebok di de héndilla uggúa manúic Ustad Hácim. Moór mari félai baade morar mazé keéngori zogorai failló Ruáingaye. Arusu ók goi, ze ók goi, Islami asók, yari ók. Endilla ham de asé de Feroinna dó no goré, Nomrud dó no goré, mora maincóre zogorai de aññí Ruáingaye dekí de. Ruáingaye mora maincóre abbar zogorai diya nái, Ruáingattú dekílam de. Endilla ham aññí ar duniyar mazé ar no dekí. Ek Hásinattú dekí, ek de asé de aññí Ruáingattú lot failam de. Uggúa mora manúic Ustad Hácim. Tañí de asé de ho bosór mehénnot goijjé. Hodún de asé de kafer ókkolóre duniyaittú de asé de mittu goráiye. Héndilla uggúa maincóre ebbe ducmon diri, ducmon óile aññí gorí no fari de ham ekka de biye goijjé de no ne. Keéngori aññí mora manúic ókkolóre moto zogorar hoddúr foijjonto dil hóraf óile, hoddúr foijjonto manúic zahel óile endilla ham gorí fare. Iín ó bái monot foórai no zaibó, hoborot zailé dó foórai no zaibó. Ustad Hácime zodi ze kessú hóraf gorí tar dóile, insán hodíba búl, insán hodíba ottu gollot. Arusu 40 bosór gollot gorí baade añára to honó baza no dir. 40 bosór gollot gorí, 94 mazé añára ze beizzoti ar ze zilloti gorí faile añára to baza no dir. Allaye baza diyé de. Allaye Kuran mazé baza diyé de. Allaye tarálla rasta dahái diyé de, hítaralla hodud banai diyé de. Endilla goré de manúic ín zodi zamote tuáñrar bútore aiyér de óile, tuáñra ítarare wada hát goráire mozbut gorí ano. Kuranor mazé Allaye hoói diyé. E gelde hailla uggúa ayat foijjé, híbar mazé Allaye hoódde, hoóde eén hodún manúic, hoóde jonnot, hoóde tará hoóde jonnotor nuzu niyamot hoóde adai goijjé, ítarare hoóde jonnot diya giyé, jonnotor mazé hoóde ítarare naar, baade gulagala, baade bagan tagan hoóde beggún diya giyé. Tará hoóde hodún bekuf, zoyim maincór dike hoóde jonnotor bagan híinoré hoóde oin dórai diyé ba. Oin dórai di. Hoóde hodún zoyim manúic, durbol manúic, híinor zoriya hoóde ítara jonnotor baganoré hoóde ítara nize hoóde oin lagai diyóre hoóde furai di féla ba. Walla borabor. Te iya, añárar ekkán zeén amire muhtaram Abu Ammar Jununi 75 bosór baade ekkán de asé de añárare bagan lagai diyé. Bagan ekkán añárare de asé de gorí diyé. Añárare bagan dahái diyé, héçe beggún asé, fanir naar óiti, gulagala óiti, baade bagan óiti, beggún asé. Te añára hodún de asé, durbol manúic de asé de, héçe cámil goráiyóre, añára bagan gánore añára zali dito dile, oin dórai dito dile. Allaye etolla na Kuranor mazé iín, Allah iín keén hotá, borabor de ottacár. Te tuáñra ende hán asé moidanor sorottú aniyóre báiyain, kiyólla añára Arsar uore fúañti asé buli hoiyóre tuáñra añárar de asé de. Aññí ene buzí faijjí. Aññí buzíbar Fúniyóre fúañre fúañre maincóre úñciyar gorí diyé. Te ar honóte, ar honóte ói buli hoiyóre, ARSA sapotar manúic, bade utalar somorton goríbolla hás gorí añára mastor Abul Kasim báiye añára yián sairén gol. Nobi Hosonore nosiyot gorér, tuáñr fuain sáindore mana gorór gol. Nobi Hoson ki jinis añí zani. Añára ó bái, en gal maribálla buli ARSA sapotar gorí di noó né, gal no mari di, tuáñra sini no faro, zani no faro. Añí hoddúr ARSA sapotar diyan, Allar arcor mazé, Allar doftoror mazé asé. Keraman katibina leká, keraman katibina yalamuna ma tafaluna, Allaye firista diyóre lekér. Añáttu maincóre deháibálla añí goijjí de niki? Te hétolla maincé zodi bicí lari de dóile, te kessú hoó foré. Te hétolla de asé de, añár uggúa báiye de asé de, añáráttu uggúa endilla tonzim de asé de, bononsa, guruf bononsa, hás gorí biyaram hín dóri fare de endilla. Añárar ettalabi maincór biyaram dóri fare de endilla. Te eddúr óile buzí faijjó buli acá gorí, akhiru dawana, alhamdulillah.